Adishatz monde e plan vienguts ad aqueth 13au numèro de Cara e Cara. Au nom de la lenga, be se n'i a hèit causas, un costat positiu o negatiu, a còps, qui's pòt har a partir d'un ensai qui's ditz Au nom de la lenga e qui estó escrivut peu noste invitat Sèrgi Javaloyès. Adishatz. Adishatz. Alavetz, aqueth constat, au nom de la lenga, be se n'i a hèit causas, qu'ei lo constat qui mia lo vòste ensai, qui parla de la guèrra deu nom e de la grafia de la lenga d'òc, de la lenga d'òc en Bearn e en Gasconha. Donc, aqueth ensai qu'ensaja d'analisar precisament los mecanismes d'aquela guèrra, enfin, ua analisa personau, tà alimentar la vòsta reflexion, qu'avetz tornat consultar los archius de la revista Reclams, e tanben, donc, analisar correspondéncias privadas, donc, deus fondaires deu Felibritge e tantes autes, donc, qui èran, donc, essenciaus entà comprene, donc, lo mecanisme d'aquela pensada. Donc, avetz tanben repertoriadas nocions essenciaus eretadas, donc, de la pensada felibrenca e occitanista, per'mor que pertòca, donc, tot aqueth periòde. Que parlatz hèra de la nocion de tornar au pòble, tornar au pòble, desvolopada peus prumèrs felibres de Bearn. Quin ei definir, donc, aquela nocion de tornar au pòble dens la mentalitat, dens l'esperit deus felibres ad aquela epòca? Que crei que la formula exacta qu'ei anar tau pòble. Que crei que aqueth monde qu'èran enqüèra dens la doxa romantica, postromantica deu pòble. Qu'ei dins là qui desvolopè tota la literatura romantica francesa. E donc, en especiau Hugo, de segur, qui en hasó un personatge centrau de la soa òbra, bon, que pensi aus Miserables, mei que mei aus Miserables, bon. E donc, aqueth monde qu'avèn dejà ua cultura, bon, per exemple, Camelat, qu'avè hèit lo petit seminari a Sent Pè de Bigòrra, Palai, qu'èra totun de segur un sarto, enfin, un talhur, mes lo pair dejà qu'èra dens un mitan de mestieraus en Bigòrra, donc, bon, Vic de Bigòrra, e aqueth monde que leièvan. Donc, qu'èran monde dejà, qu'èran assabentats e qu'avèn leiut tota ua literatura que sia la màger part francesa. E donc, qu'èran dens aqueth esperit de que lo pòble qu'èra lo personatge centrau de lor imaginari e de la lor faiçon. Justament, an delimitat aqueth pòble? Non, jamei, jamei. Alors, de segur, quan leies Palai, mei que mei Palai, mes Camelat tanben, o d'autes, com Daulhèr, o Lafòrt, enfin, tots los qui fondèn l'escòla Gaston Febus, lo Felibritge gascon, que's pensen que lo pòble que son los paisans, los deu terrador. Qu'ei a díser los forçats de la tèrra, qu'ei a díser monde qui tribalhan la tèrra. Los de la vila, los obrèrs, los salariats, los foncionaris, medish i a regents de l'escòla Gaston Febus, la borgesia paulina, per exemple, o tarbés, o de Gasconha, de Baiona, n'ei pas sovent mentavuda dens los escrius e dens la lor pensada. Los qui son privilegiats per la lor pensada que son los paisans. Per'mor qu'an la lenga, per'mor qu'an la lenga. Qu'an la lenga, que continuan a la parlar, medish que si an problèmas tà la parlar, si an vergonha, si se'n veden dab aquò, que la pòden enqüèra transméter, que la pòden tanben glorificar per òbras, per'mor lo Felibritge qu'ei la mira, la tòca centrau deu Felibritge qu'ei de bastir ua òbra. Donc, en soma, qu'ei ua importacion de la pensada, bon, elaborada per Frederic Mistral e, de segur, voilà, de segur. Transposada au mòde gascon e bearnés. Bon. Exactament. D'acòrd. E son escaduts a convéncer, bon, que parlam de la paisanaria, bon, la vision romantica e tot açò, mes es que son escaduts a convéncer los òmis e las hemnas de letras, justament, foncionaris, regents, o pas? Non, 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 la tèsi de Sarpolet, enfin, qui essaie d'analisar la tempsada 1896 dinc a 1935, que muisha de plan que ne s'i son pas escaduts, ne s'i escadón pas, per mantuas rasons. que crei que la lor vision de la societat n'ei pas bona. Per'mor n'an pas las atrunas qui caleré tà analisar la societat qui viven, o qui ne viven pas. Per exemple, Camelat qu'ei espicièr a Rennes. Palay qu'ei secretari de redaccion deu jornau de centre-dreta de la Democracia Cristiana. Donc, que son monde qui son drin a despart. E los qui adèran, qui adereishen a l'Escòla Gascona, que son monde qui son meilèu, qui tròban un esperit provincialista, qu'ei a díser de laudar la província, petita patria, au pas de la granda patria francesa. Qu'ei de véder tots los tèxtes pendent la guèrra de 14, deu nacionalisme, o patriotisme francés, de tots los. E aquera nocion de petita patria que pausa problèma aus regents, hussards negres? Non, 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 briga, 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 briga. Non? Non, que considèra qu'ei ua faiçon de confirmar l'existéncia d'ua nacion. E donc, après, lo problèma de la Republica qu'ei mei complicat. Oui. Mès la nacion qu'existeish, e donc que son conscients que de parlar la lenga, d'essajar de la har estudiar peus mainatges, etcetèra, ne va pas contradíser las valors istoricas e vielhas, ancianas, de la monarquia francesa e la Republica. En tot cas, la presa en carga de la lenga per l'instruccion publica, bon, ancèstre, donc, ajòu, perdon, ajòu, donc, de l'Educacion nacionau, qu'èra justament, donc, de préner en carga, donc, aquera lenga, donc, qu'èra ua deus objectius deus felibres. Que se'n vedon la craba roja tà poder arribar a obtiéner, a bèths còps, ensenhament nat, a bèths còps, iniciacions, mès aplaps, aclà, que va caler aténer la lei Deixonne de 1951 tà entrar dens un processus mei elaborat de pensada de l'ensenhament de la lenga. Per'mor d'aquò que Camelat escriu un libe d'ensenhança tà las classas, taus mainatges, enfin, taus escolars, e taus professors, de segur. Aquí, que se'n vede. Quan vòlen entercalhar, que disi entercalhar, pas sollicitar, entercalhar Louis de Barthou o Léon Bérard, que son ministres, o Etchegaray, que son los tres ministres de Basses-Pyrénées, com disem, qui son ministres, aquel monde que son membres de l'Escòla Gaston Fèbus, mès, fin finala, bon, qu'i a ua cèrta vision provincialista d'aqueth monde, qui a dit que son parisians, bon, bon. Bon, que tròban aquò beròi, mès, enfin, que s'arrèsta aus interès primordiaus de la nacion. Bon, que demòra quauquarren de patrimoniau, de patrimoniau, quitament folcloric. Oui, exacte, de folcloric, oui, voilà. Voilà. E que per'mor d'aquò que Camelat e Palay e van deishar la revista Reclams en 1909, qu'i a ua crisi terribla, per'mor que ne supòrtan pas la tòca de l'Escòla Gaston Fèbus, deu Felibritge gascon, qui's vòu meilèu un club anglés, qu'ei a díser un quauquarren on s'i minja de plan, on se batala, mei que mei en francés. E donc, tad eths, qu'ei per'mor d'aquò que se'n van e que van crear un jornau qui s'apèla La Votz de la Tèrra, e qui ei tot en gascon, e aquiu qu'an ua mira, qu'an ua tòca politica, regionalista, mès totun qu'ei ua tòca. Autonomista, tanben, federalista. Federalista, oui, meilèu. Ua pensada assumida, donc, peus felibres bearnés. Bon, que, coma lo temps passa lèu tad aqueth magazine, que vam har un saut dens lo temps, de 1909 a, donc, l'après-guèrra. Que parlatz dens lo vòste essai d'ua coexisténcia pacifica, tà emplegar los mots de l'epòca, de la Guèrra Freda e tot açò, ua coexisténcia pacifica enter occitanistas e felibres dens un prumèr temps, çò qui a provocat, donc, la rompedura enter las duas formacions? Au men punt de vista, enfin, qu'ei ua ipotèsi qui balhi dens lo libe, qu'ei la creacion de l'escòla Calandreta de Pau, que parli ací. Que crei que ua partida deu Felibritge, que tornam a retrobar dens l'estil biarnés e gascon, pas tots, ua partida, mei que mei quauques gavidaires, n'an pas podut, jamei podut imaginar qu'aquera lenga podosse estar estudiada. E sustot dens l'escòla publica o enqüèra mei, e mensh dens l'escòla, dens l'escòla dita privada, qui èra associativa, Calandreta. Mentre que si Palai e Camelat e volèvan espandir la lenga dens... Oui, qu'èra contradictòri, mès aquò qu'avèn contradiccions, sabes, que ne sabem pas. E donc, fin finala, chic a chic, e hèra viste, fin finala, après la creacion en 1979, la prumèra Calandreta de Pau, qui totun e s'arretròba dab oposicion de quasi de las tot, de tot lo panèl politic e sindicau. Aqueth monde que van arrefusar, donc, per rason, mantuas rasons. Alors, aquera rason inconscienta, la lenga ne pòt pas estar ensenhada, qu'ei domaine patrimoniau de la tèrra, de quauquarren qui ei deu paradís, de quauquarren qui ne's pòt pas har sus tèrra, qu'i a tanben l'arrefús totun d'ua idèa d'autonomia, e politica, per'mor que cau estar onèst, los qui avièn l'escòla Calandreta de Pau n'èran pas de dreta, qu'èran de gaucha e d'extrèma gaucha. E qu'i a tanben la vielha idèa lafontiana que l'Alexis Arette-Lendresse e d'autes arrefusan, qu'ei l'anticolonialisme, qui ei dab intèrne a la societat francesa, que disen que, si prenem l'exemple de la luta deu Larzac o deu viticòla, qu'i a totun ua reivindicacion de l'arrefús deu centre per la periferia. Donc, i a totun aqueth monde qu'arrefusan tota aquera ideologia, aquera ideologia revolucionària, que diserem, mès qui trauca, qui travèrsa lo movement Calandreta au començament de la soa vita. Enfin, qu'èi lejut dens lo vòste libe tanben, donc, ua anecdòta, donc, enfin, ua anecdòta qui a berà la sua importància. Au hestenau de Siròs, donc, l'eveniment deus eveniments. Grand, grand, qui avè hèra de monde qui anava. A Siròs, donc, au ras, per aquiu. Que, donc, lo monde de Calandreta, la Calandreta de Biarn, que demandèn dilhèu si podèvan aver un drin de participacion sus las entradas. Entà poder finançar l'escòla, responsa deu monde de l'organizacion deu hestenau de Siròs, açò qu'ei un impòst revolucionari. Oui, per'mor, alors, aquiu que cau díser quauquarren d'important, en medish temps de l'ahar de Calandreta, 10 ans abans, qu'i a avut Ikastola. E Ikastola qu'estó aviat. Donc, d'aqueth temps que's hasè l'amalgama? Mès de segur. E de mei qu'i avè la ETA, qu'i avè los atentats de la ETA de l'aute costat deus Pirenèus. Donc, qu'i avè tota aquera amalgama. Lo mot impaus revolucionari n'ei pas innocent, ne cad pas deu cèu, que ditz que los de Calandreta que son haut o baish assimilats a abertzales, a monde qui vòlen la destruccion de l'Estat francés, donc de la Republica, e que son, fin finala, independentistas. Donc, l'independentisme darrèr qui ei estigmatizat. Donc, que crei que i a ua amalgama, volontari o involontari, d'ua partida deu felibritge gascon, e qui va chic a chic entrar en oposicion contra çò qui apèran los occitans e los occitanistas, puish que, a comptar de las annadas 90, que va i aver dus pòbles en Biarn, los biarnés e los occitans. E non sèi pas on son passats los ciutadans francés. Que son hèra de mau distinguir, en règla generau. Donc, ua rompedura enter, donc, Felibritge, o ua cèrta tendéncia... Non, ua partida, ua partida minoritària. Minoritària deu Felibritge. Per'mor que n'i a ua partida qui demora a l'Escòla Gaston Febus, a la revista Reclams. D'acòrd, donc, e donc, occitanistas suu fons de la fondacion de la prumèra Calandreta, donc la Calandreta Paulina, mès que i a tanben un aute punt de rompedura, e pas deus mendres. Qu'ei la creacion de l'Institut Occitan d'Aquitània, enfin, qui s'aperava en 1996. D'acòrd. E aquiu l'Institut Biarnés Gascon que's creè a de bonas la medisha annada. Donc, e de faiçon mei prigonda, donc, que i a tanben lo problèma de la grafia. Ah, ben, de segur, mès aquò qu'ei ua istoèra de las vielhas, bon, que comença dejà dab la reforma grafica de Bourciez, qui a dit qu'èra lingüista bordalés, qui harguè a la demanda de l'Escòla Gascona, la grafia qui dit febusiana en 1900. Non, la grafia, au men punt de vista, qu'ei tostemps l'arbe qui sèla lo bòsc o la seuva. Qu'ei tostemps un pretèxte. Qu'ei l'instrumentalizacion de la grafia com un element qui poderé, fin finala, portar tots los maus e los domaus de la lenga, qu'ei a díser qu'i a ua obsession de la grafia. E medish en çò deus occitanistas, que'n hèn com un atribut quasi divin deu movement occitanista, non? Ò, de tota faiçon, donc, d'un costat coma de l'autre, sistèma d'escritura egala posicionament politic. Exactament, qu'ei a díser la grafia classica, qui n'ei pas mei dit classica, qu'ei dit, prumèr temps normalizada, bon, me pensi qu'estoi error de la nomar atau, de l'aperar atau, e après, de segur, que va estar aperada grafia occitana, çò qui ei, au men punt de vista, un error, que la calerà dilhèu aperar alibertina, mes adaptada per monde gascons. Pèire Bèc, Boset, un biarnés de Pontac, e donc monde qui an adaptat la grafia alibertina au gascon. D'acòrd. Bon. De hèit, lo vòste ensai que hè resson, donc, au libe d'Eric Fraj, publicat a las medishas edicions, donc, las edicions Reclams, publicat, perdon, e reeditat a las edicions Reclams, edicion augmentada. Dens lo son prepaus que ditz justament que lo movement occitanista e risca de's pèrder dens l'arreplec sus se medish. Voilà. Ei ua opinion que partatjatz? Oui, que la partatgi, puish qu'estoi, Quitament si l'arreplec n'ei pas tròp lo medish? N'ei pas briga lo medish, que crei qu'i a ua vista elitista, academica, franco-francesa, qui ei, aquiu tanben, qui ei un determinisme istoric, que ditz qu'èm tots los hilhs e hilhas deu sistèma jacobin, e meilèu mei bonapartista que jacobin, e au men punt de vista qu'ei inconscientament qu'avem totun tendéncia a reproduire çò qui ditz Bourdieu, la pensada bonapartista, qu'ei a díser de pensar qu'i a ua lenga tà un pòble, e donc la lenga ne pòt pas variar, ne pòt pas variadissa, donc, atau, donc, que cau har dab ua cèrta pensada unica de la lenga, çò que ditz Castan de la soa pensada politica. D'acòrd. Donc, ua mena de situacion, un drin equivalent enter l'occitanisme uei e Felibritge au cap d'un moment, o pas? Non, non, ne pensi pas qu'ei diferent, per'mor la granda diferéncia entre lo Felibritge e l'occitanisme d'après-guèrra, qu'ei l'occitan, totun qu'a creat causa. Qu'ei entrat dens un procediment, lo Felibritge, ua òbra literària. Oui. Voilà. Qu'èra ua etapa. Qu'èra ua etapa, oui. De segur, non podem pas, Ua grana etapa. Ua grana etapa. Mès, totun, un prèmi Nobel, de segur. Mès ne sufeish pas tà poder socializar, tà poder sauvar ua lenga, que cau har actes sociaus, balhar la possibilitat au monde de s'apoderar la lenga, de la poder utilizar tà d'autes causas que la literatura, que sii actes d'escòlas, ràdios, jornaus, etcetèra. Bon. E donc, jo que crei que ne podem pas comparar çò de mau comparar dens l'istòria. Bon, qu'i a ua evolucion, alors n'ei pas lineària, qu'ei meilèu caotica, mès com tota evolucion. E au men punt de vista que cau préner d'ua façon pragmatica la situacion de uei, jo que çò que disi e qu'ei la mia conclusion, quin aviéner per la lenga, mès sustot çò qui vam har deus mainatges, totun, per'mor los biarnistas, etcetèra, o los autis, çò qui vam har d'aqueths mainatges. Qu'a mei a mei, anar mei en Biarn que parlem, monde qui son, qui van a las escòlas, que çò qui vam har d'aqueths mainatges. Bon. De tota faiçon, que sia la generacion, lo tribalh ne mancarà jamei. Mercés plan, Sergi. Mercés a vos. Sergi Javaloyès, que rapèri lo vòste ensai, donc, Au nom de la lenga, publicat a las edicions Reclams, e qu'ei disponible auprès de las edicions Reclams, www.reclams.org. Aquiu, brave monde, qu'èra lo 13au numèro de Cara e Cara, on avem parlat de lenga e subretot d'avenir de la lenga, de concepcion de la lenga. Mercés plan a tots e tau còp qui vien.